parjola madamen mo ilo isip. So manidyo mangin mo terlebih-lebih madadi panungkok nami ng bilang kudang doon daharapan nami kom nami. Ang sitamun kon madon. Dapat tama maksud doon tujuan na. Ya boleh datu parungi-uningan. Ertek ko majolokor dang sambilanon. Dohot irama sang kuara batu magulang. Botima.
Thank you.
Orang